italiano vero. Cane de Pastore Maremmano Abruzzese ehk Maremma Abruzzi lambakoer. Eestipäraselt on aga Musetta lihtsalt Itaalia lambakoer. Külmal Maarjamaal on taolisi lumivalgeid karvakerasid siiski vaid mõned üksikud. Seda muidugi mitte kliima tõttu. Lund ja jahedat ilma naudivad Itaalia lambakoerad täpselt sama palju kui samojäädikoerad või huskid. Vaata, et sa siit alla nüüd ei kuku. Suure mõnulemise hoos. No selline tegelane välimuse järgi tundub, et võiks elada kuskil Antarktikas. Tegelikult on tegemist täitsa lõunamaalasega, Itaaliast pärit koeraga. Päris pitsat ja spagette ta ei söö, muus osas jätab ta igati kuuma vägilase mulje. Perekond Õismaad seadsid end Harjumaal Kiili valla Sõmeru külas sisse paar aastat tagasi. Maja oli küll veel pooleli, aga Õismaad tahtsid, et pere 4 last sirguksid kindlasti maal. Ja nad ei kahetse. Maal on ruumi ja avarust, millest mugavas linnakorteris elades vaid unistada oleks võinud. Suur maja ja veel suurem aed, aga lausa vajasid üht korralikku valvurit. Nii Musetta Õismaade juurde sattuski. Otsisime pikalt atlastes ja internetis, et mis võiks olla selline universaalne koer, mis valvab ja oleks ka perele hästi sõbralik. Ja puhtjuhuslikult leidsime sellise Maremma Abruzzi nimelise, et Eestis oli meie koer nagu esimene kennelregistris vähemalt. Meie tõime ta Soomest, kus Soomes on neid 200 isendit, ka suhteliselt vähe. Itaallased on keeva vere ja kirgliku temperamendiga. Nende lambakoertele pole see aga külge hakanud. Lõunamaalase uhkust ja isepäisust leiab selle koera iseloomust aga küllaga. Ma siin vaatasin, et ega tüüp ikka ei tule, kui ta ise ei taha. Ja, temaga peab meelitama. Mitte jõuga ei saa temaga tuleb meelitada, teda motiveerida kuidagi, siis ta teeb alati. Tüdineb ära, siis ta ei tee mitte midagi. Nii et peremehel on vaja ka tugevat närvi. On küll. Koppadi kopp, väga pikk olen väike, hirmu tundma ei pea, mulle lahti nüüd tee. Tantsin ja laulan ja sääran kui väike ja muinas juttusi loe, mingit purja ei tee. Itaalia lambakoera iseloom pole kergete killast. Ka Musetta taltsutamine ja harjutamine nõudis pereliikmetelt pingutamist. Peremees läks kodust ära ja siis ta sai aru sellest kui teda ka öösel koju ei tulnud, et järgmine päev oli ta, siis sai aru, et nüüd teda vist ei ole ja ei tule ka niipea. Ja siis ta otsustas, et ta võtab nagu juhtimise üle ja tegi meil selle olemise siin üsna keeruliseks, et lõpuks tuli ta lihtsalt aedikusse süles viia, kuni siis peremees koju jõudis. Aga ta siis tegi üldse ei allunud ja hakkas majandama, jah? Ta hakkas majandama, jah, ja lapsed ei saanud enam käia ja hüppas ja tegi igasugust nalja meil siin. Aga nii kui mees koju jõudis, oli kõik korras? Ei olnud. Vaat siis tuli nendel omavaheline see tasakaalu paika sättimine. Õismaad otsisid suurt koera, kes sobiks lastega. Paljud suured lambakoerad muutuvad tigedaks ja sestap oli pere algul veidi murelik. Muidugi hoiti ka Musetal silma peal. Hirmud olid aga asjatud. 2-aastane Mirtel ja Museta saavad õues omapäi suurepäraselt hakkama. Kui Tita oli pisik, oli veel kärus, siis oli kutsikas ka nii pisik, et mürgeldas. Siis nad ei puutunud nii väga kokku, aga nüüd on juba vahvalt, et kuigi koer on lapse kõrval ju tegelikult väga suur, aga ta ei pelga teda, ta ikka tunnetab täiesti, et paneb ka ennast maksma, ütleb ei, kui vaja ja lükkab eest ära, kui vaja ja niimoodi vahvalt sõbralikult on koos, et kui kutsu teinekord lamab toas meil ja siis pisike viskab ka ennast sinna kõrval ja vaatavad tõtt niimoodi vahvasti, et ei, hästi toredasti koos. Ka pere vanemad lapsed on Musetast vaimustuses. Koeravolask sobib nii valvuriks kui mängukaaslaseks. Väiksemana ma natuke kartsin, kui me alles ta tõime, aga nüüd enam ei karda. Tegi ta liiga ka sulle või ei teinud? Ei teinud, ta oli veel, kui ta väga väike oli, siis ta veel natuke hüppas ja peale ja niimoodi, aga nüüd ta eriti enam ei tee. Kutsikas peast tegi ta ka palju pahandust või teinud? No ikka tegi jah, ta talvel ronis aiast üle ja siis sai teda taga aetud kogu aeg ja näris igasuguseid asju ja et kui suvel patuudi peale lähme ja ei saa jätta jalanusid, sest et ta lihtsalt võtab need ära ja närib need ära. Vaevalt uiski ja torm lõpeb, kui on teine ju algamas.
Itaalia lambakoerad tuppa ei tüki. Tiheda ja ilmastikukindla karvaga tegelased ei oska ka kuudist lugu pidada. Nemad lebavad meeleldi ka lumehanges. Musetale meeldib aga eriti tormine ja tuisune ilm. Siis ta lausa meelega seisab vastu tuult ja naudib tormituulte möldu. Ma vaatan, et ta otsib kogu aeg sellist kõrgemat kohta, et oleks hea ülevaade, et on see mingi tõu eripära või? See on arvatavasti neil geenides sees, et nad on ikkagi mägedest pärit ja harjunud on mägistel aladel elama ja meil samamoodi otsib selliseid kõrgemaid kohti, ja kus saab nagu ümbrust vaadelda ja oma valvatavat territooriumist vaadelda. Meil ta valib selleks terrassi maja ümber. Ka veeprotseduuridest oskab Museta mõnu tunda. Kuna meil on tiik siin maja kõrval, siis me hakkasime kohe ujumas käima siin iga suvi ja võtsime ka teda kaasa. Alguses ta pelgas, aga siis nüüd talle meeldib ja nüüd teda veest eemal ei saa. Kui oli siin Palau suvi, siis ta käis 7-8 korda vees. Samas on ta valge, et see on nagu kehva, et ta pärast määrib ennast väga hästi ära, sest talle meeldib kuskile mulla sisse püherdama minna pärast seda veeskäiku. Itaalia lambakoerte tööks on koduloomade, eriti aga just lammaste karjatamine ja kaitsmine. Valged koerad sulanduvad kenasti lammaste sekka ja 6 koera suudavad kontrolli all hoida isegi kuni 700 pealist karja. Inimesi pole kõrvale vajagi. Sellised koerad sobiksid väga hästi ka Eesti tingimustes lambakarjade valvuriteks ja kui nad panna maast madalast lambakarja juurde elama kutsikast peale, siis ta kasvab nendega koos ja elab nagu lambakarjana ühtse perena lammastega koos. Samas Saaremaal oli ka hundimure, et kas nüüd ühest koerast hundikarja vastu on asja? Olen selle kohta uurinud, et üks selline Maremma prutsikoer jääb nõrgaks hundile, kes on ikkagi täiskiskja, aga 2 saavad juba hakkama ja seda on Brasiilia ja Itaalia karjakasvatajate kogemustest teada, et hunt ei ründa, kus on sellised karjakoerte karjad omakorda lambakarjade sees. Millist ümbrust aga Itaalia lambakoer vajab ja kellele ta kindlasti ei sobi? See koer ei sobi kindlasti korterisse, ei sobi väiksesse aeda isegi, sest et talle meeldib vabadus. Tal on vaja sellist territooriumida valvata, sest vastasel juhul ta läheb, võtab naabri aia, hakkab seda valvama ja naabritega tekib probleeme sellest. Millega inimene peab arvestama siis? Inimene peab arvestama ikkagi sellega, et on selline suur koer. Esiteks sööb natuke rohkem kui väike koer. Ja samas ta ei talu mingit sellist vägivalda, ta solvub isegi kerge sellise sõimamise peale, keerab sulle selja, läheb minema, et temaga peab nagu tasakaalukult käituma. Õismaadel on juba lähitulevikus plaan soetada ka teine taoline koer ja ehk pannakse siis alus isegi oma ette kennelile. Sel suvel võetakse ka 2-3 muruniidukit ehk lammastrendile ja vaadatakse, kas itaallaste kiidulaul oma koerte kohta ka päris elus paika peab. Kui koerad on oma nime väärilised, siis ehk hakkavad õismaad neid tulevikus lausa lambakasvatajate tarbeks ka aretama. Asjal on igatahes jumet. Koera ostmine on ikka odavam kui suurele lambakarjale korraliku aia ümber ehitamine. Ehk lõpeks siis ka hädakisa halbadest Eesti huntidest, kes looduses omapäi vabalt ringi kakerdavaid villakerasid murdmas käivad. Ei ole midagi öelda, päris mõnus padi. Sellise peal magada on ka üsna turvaline. Lasciatemi cantare, perché ne sono fiero, sono un italiano vero.